Iha suku Molop, aleinde kria kompetisaun tatak rupuk no kanta inu nasionál, iha mós kompetisaun seluk hanesan halai karón. Kompetisaun ida-ne'e partisipa husi estudante maskulinu husi eskola filiál haat, hanesan eskola filiál husi suku Molop, Molop Tasi, Maui no Omelai. Iha kompetisaun ne'e anima duni, tanba estudante sira ne'ebé kompete iha ambisaun atu manán, tanba ne'e sira tenke haka'as an halai ho karón atu tama uluk iha liña finál, maske dala ruma sira balun tenke monu. Kompetisaun halai karón ne'e hanesan atividade desportu komunitária, maske oras ne'e daudaun desportu komunitária hahú atu lakon, tanba iha evolusaun iha área desportu, maibé iha área rurál nafatin konsidera atividade desportu komunitária. Ba estudante iha suku Molop sente entuziazmu ho atividade ne'ebé iha, tanba sira sente ho atividade hanesan ne'e fó mós oportunidade ba sira atu tuir kompetisaun oin-oin. Clementino Maia hato'o reportajen.